Tuus Paani pealt leiab veel ühe olulise töövahendi, selle nimeks on Compare Sheets. Ja nii nagu ka nimetus ütleb, saab seda töövahendit kasutada ainult siis, kui meil on aktiivsed 2D vaated, paperile kujundatud vaated. 3D vaadete juures me seda kasutada ei saa. Seda töövahendit on hea kasutada siis, kui on vaja võrrelda omavahel näiteks algset ja seejärel muudetud plaan joonist. Ja selle läbiviimiseks kõigepealt siis olgu avatud meil üks TV-fail ja selles siis omakorda on aktiivseks tehtud meid huvitav plaan. Me keskendume selle hoone ülemisele osale ja enne kõike siis seintes olevatele akendele. Nüüd mingil hetkel on teostatud muudatus ja see muudatus on salvestatud omaette TV-faili ja seda on siis tehtud lähte tarkvaras. Kui ma soovin nüüd võrrelda omavahel kahte erinevat versiooni, siis ma klikin nupul Compare Sheets, mis avab mulle dialoogi, kus ma saan valida nüüd teise TVF-faili, klikides nupul Browse. Selleks on 3D joonis 2DD muudetud, Open. Seejärel kuvatakse mul sellest failist nüüd erinevad lehed, mis parasjagu seal asuvad. Ja ma valin siit nüüd selle lehe, mis sobitub antud lehega, mis mul hetkel siin on aktiivne. Mul on ka nupp Options, mille abil on mul võimalik redigeerida värvitoone, kuidas näidatakse lisatud objekte, additions, hetkel siis rohelise värviga, ja kuidas näidatakse kustutatud objekte, deletions, punase värviga. Jätan need hetkel samaks, cancel. Kui leht on valitud, seejärel klikin nupul OK ja näidatakse nüüd mockups paani peal leitud erinevusi. Need erinevused kajastatakse siis vastavalt kirjaga additions või deletions ja omakorda kasutatakse siis värvitoone. Nüüd juhul, kui me kasutame seda Compare Sheets töövahendit, siis on mõistlikum meil ülejäänud joonis mustvalgselt esitada. Selleks siis lähen siin Home paani peale, omakorda View ja võtan siit Color nupu alt Grayscale. Seejärel lähen tagasi Tools paani peale, kus on siis Compare Sheets töövahend. Nüüd on hõlpsam näha, mis objektid on lisatud, mis objektid on kustutatud endisest asukohast. Nii et kui nüüd võrrelda, siis lisatud on rohelisega objektid selles muudetud joonises, samas muudetud joonises on kustutatud aken endisest asukohast, nii et akent on tõstetud. Ja kui nüüd vaadata omakorda siis seda muudetud joonist kustutuste lõikes, siis siin piiritatakse lihtsalt ala, kuhu ossa need kustutused mahuvad. Nii et additions piiritatakse ära siin alaga ja deletions piiritatakse ära alaga. Täpselt samamoodi esitatakse ka märkuseid. Juhul kui eksisteerivad erinevad märkused erinevates versioonides, siis kuvatakse siin nimekirjas ka need. Nii et see on selles mõttes väga mugav töövahend, et võrrelda omavahel erinevaid versioone ja seda siis just inimesel, kes tahab lihtsalt vaadata disaini kui tervikut, üldmuljet, kas see variant sobib paremini kui eelmine. Et sellest välja minna, ma võin minna uuesti list view peale ja siin ma saan siis uuesti aktiveerida nüüd erinevaid vaateid. Võin seejärel taastada ka värvitoonid, View, Grayscale, Color ja Tools. Alt leiab ka siis töövahendid Rotate Sheet Right ja Rotate Sheet Left, juhul kui ma peaksin soovima siis mõnda olemasolevat kujundatud lehekülge, siis vastavalt pöörata paremale või vasakule, ehk siis päripäeva või vastupäeva. Nii et need töövahendid siin Canvas tahvli pealt on saadaval ainult 2D vaadete juures. Mockup paani peal jäävad need võrdlused senikaua, kuni me need sealt ära kustutame, aga me võime sellega näiteks salvestada omakorda omaette joonisena TVF-failina.